Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Khagrachari Narankhaya nibasi sorgiyo Dipali Chakmar porichiti, sorgiyo Dipali Chakma, pita Kantujje Chakma, mata Birongini Chakma, thikana Narankhaya, Khagrachari Sodor, jonmo 17 July 1969 Khristabdo, mrittu 18 November 2025 Khristabdo. Sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore ju ju janangor, aro mui ju janangor porom pujoniyo Bonobhantere. Aro amare pelenei muri jiye mama Dipali Chakmar porom Dipali Chakmar jibonor sugor udije niji diye ei punno holabot icche porom pujoniyo punnokhetro Bhante dagireo mui ottaliyo sroddhaloi kritoggota chitte ju ju janangor. Ei hojpanar meye bora songsarottun jonom buduli jenei dangor piret purinei gelle 18 November 2025 ing tarik Mongolbar binne potte madan egot guri amare umorottei pele muri jiye mama Dipali Chakmar porolokgoto sugottei dugor jagat no jebatte ami bekkune milinei Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, a pindo dan soho ei punno haman guri dir. Ei danor punnor phole mama jonmo jonmantore nirogi onei lamba ayu penei gom gyani dharmik jat hulot jonom loi parokkoi. Ma, tor sugor nange niji diye ei punno holabot enei ama punno ani onumodon guri guji logi. O ma, tore ami ama gorottun umorotte ana nai. Amar hottoman poran haner, buk siri degebar seleo dege no parir ma. Senettei tor udije dege borei no icche, sit puranar hodaloi gojangor mui to nange ei gobir sroddhanjoli. O ama aujor hojpeye ma, ami hobor pei tottun ekkenayo mone no hoi tor aujor nek pouji itto hudummo pelenei umorottei pele jebar. Tor bojoman aja elo ma, osugottun gom onei gorot firi ebar ek somare milimiji alulo dululo guri aji hujiye suge thebar. Halik tor sei ajan puron no oi. Tore mure mure jodo bode guri dangor rokkane durinei ei maya bora songsarottun baji thebar seleo baji thei no pai. Dor gore para pire roge bere hore durinei poran bolare ekdin hamakkai marei pelenei porologot no dikke jagat nejiyegoi. O ma, tui ama di sogo tolettun amare pelenei morona dak dinei sirodinotte porologot no dikke jagat gelegoi. O ma, tui amattun parok onei gelegoi. Ami bicchej guri tui dugor jagat no jenei sugor jagat lumibegoi. Ma, tui baji thagode jibonot balokkani gom ham gurinei porologot loge nibar punno dhon hamiyot, siyani ami hobor pei. Senettei ma, tui hamakkai sugoti sorgot lumibegoi bilinei ami aja guri. Ma, tore egot guri gorottun arenei monanot sit sit puri udinei poran birung birung guri hani uder. O ma, tor aujor hojpeye ma, jiyossoi tui amare sari, tore edok seretta gurineo ami bajei no pari. Ma, ar honodin tore no degibong ar. Di sogon di ami tore monot ragebong jottone ami goda sara jinghani. Tui jidu thede sat ma, no dikke guri oleo ama ei punno holabot ene ama ei punnoan onumodon gurinei guji logi. Tui jene sei porologot nirogi a lamba ayu oj. Tui jene ma nirbanot no jai song suge duge, suge thei parot. Sadhu, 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 shokanjoli gojanai tor aujor fauji Ittu Hudummo. Tarik 26 November 2025, jaga Uttor Hongpujji Harasuri. Sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu.